semva kwakho. Ngubani na abangu? Molweni guys, igama lam ngu-Anothando Sifingene. Ndizabe ndifunda apha kwiZokhanya Secondary School, grade 12C, of course. Ndihlala eQonce eBhisho. Awebhisho madoda. Wamkelekile ntombazana, wamkelekile. Khulula ibhatyi yakho uyineke phaa, be free. Xeshe, awusazenzi mdala. Jeni? Yayazi kaloku mede ndiyiphethe le class, ndiyicontrola, ndiyirula yale class. Ukhalisa isicathulo. Molweni. Hayi ndiyabulisa. Hello. Kutheni kwavuma yena yedwa umfundi? Hayi man nina, hayi man brother, hayi man. Hayi bo. Igama lam ndimcebisa Zimvona ndisuke eBhayi. Yayibonakala uba ngowaseBhayi wena tshomi. Ngengekho. Alright, bethu nani siyazamkela izithuthi ezifikayo okanye? Wena ma-oledi sendiyaqhela ungamkelwa. Akho ngxaki ma-oledi. Akho ngxaki. Wakhala ku-oledi kumema untombazana nini? He, ungumzali nje u-oledi. Ungumzali sonza mbiza oledi. Ntoni ingxaki bra? Ndiyacela noko mntanam ungandibizi oledi apha esikolweni. Because uzakwenza nabanye banibize ngaloo nto. Yeva? Siyavana girl? Ndiyacela nje. Uzwile ukuthi akayithandi leyo nto. Nam ke ma-oledi ndakuxelela into eyi-1 endingayithandiyo. Ndakuxelela into eyi-1 endingayithandiyo nam. Ugel, hlisa uphaphu. Ungandiki wena, ungandiki. Ndiyakucela please, ndiyakucela. So ke ma-oledi laa nto yokuba kukhwezwa imarks andiyithandi mna mdema, andiyithandi mna laa nto. Hayi, laa nto yokhweza imarks zam phakathi eklasini. Andivani nalaa nto mna. Hayi, mvani nalaa nto mna medem. Finally, someone someone said it. Yeah, said it. Someone said it. Finally, someone said it. Fine ke bethu nani andibuye laa mntu ke mna kuzikhwaza ii-marks. Mna andiyiyo laa ntlobo yetishara ikhwaza ii-marks. Andifuni ubona umntana abantu apha ezibulala ngenxa yam. Ndibiza ii-marks zakhe eklasini angayithandi loo nto. Niyeva bethu nani? Fine ke bedem xa sifanayo, kakuhle xa sifanayo. Ungaphuma ke bedem kuze ingathi iperiod kuthiwa yiyo yakho. Khona waze tshoyo uba iperiod ayo yakho. Ndithunywa nguMiss Jack kaloku apha sisi ukuba ndizise ezi reports. So ndizawuphuma xa ndigqiba apha. Andizuva ngawo. Andizuphuma xa kutsho wena futhi. Masingaxabani nibe ixolo medem, andifuni ukwenza kuthiwa hayi iyafika kamameli. Yebo, la ntombazana le ayifikayo, hayi. Andifuni ezo nto, yabona medem uxolo ndiyaxolisa mna ungayichazi naseofisini. Ndicela bethu nani ukugqithisa ezi reports. Ndicela ukugqithisa ezi reports. Yeva? Kuthiwa ke abapasileyo bathathu, then abafilileyo 2 baza kuzibonela ke nabo andizubakhwaza apha. Ubani u-Annelisa Sibango? Yes, ma'am. Unasis. Kubani uSiphe Sihle Dlamini? Kubani uSinesipho class? Umama wakhe wamtshintsha kwesi sikolo mem. Ngenxa yantoni ngoko? Ubuza kugele. Hayi thina kuze kubani? Wamhlaba onye umntana lona mem apha esifubeni, kuyahlatywa kule class mem. Yafakwa imela or ibhoso loo nto isisixhobo yafakwa yahlatywa. Uthini na ngoko? Niyahlabana nohlabana apha? Bethu nani niyakwazi nokuhlabana apha ekuzokhanya? Ndikuxelela ngento zalapha medem ke mna ke ezenziwa zii-girls, ayizizo nee-boys. Yabona ii-boys ngipashasha zii-grand, iyapha kwii-girls. Yho medem, yho hayi awuzozibonela nawe medem. Awusazenzi bhetere nje kodwa uyibhuli noparanation. Hayi ntoba ndizenza Bhulisha ninje ni botolo right. Fine bethu nani kubani uAzola Alifeni? Futhi banguweka uliletha. Ucala ucwethe nje mngani lowo medem kantathele. Right ke bethu nani lena ile kaSinesipho class.
nebethunani ndizayibuyisela phaa kumiss Jackie ke yona ndicela uhamba bethunani lingekahlatywa uyazinceda madam ungenze ndoyika kwamna andikho safe hayi andikho safe hayi awuyenzi lo sound yonqonqoza pha mnqonqoza kubani indlela unqonqoza kubani awuyenzi lo sound uyazithetha nge-accounting wena kwinto evelayo thetha nge-accounting uqhubeka incoko kwinto endidelelayo into endizawuqhubeka incoko ngenaphi ke ngoku mna kuloo nto awuyenzi lo sound sohamba ndithetha bani igama lakhe anelisa Anelisa ndiyathetha uyamyeka ahambe ngokuthethayo umyeka ahambe ngathi kusezotshisa baxolisile amyeke ndizambamba uthi uzakubamba Anelisa ipide sekanzahlala kuyo khona ngabe